Allah ертіп мінді ей балаң атын елінің шығармауға жаман атын Ақсуат айтыскерлер астанасы жыр майданда жан беріп жан алатын Дулаттың демейтіні содан болар жүрсіннің жанын ерген жамағатын Кәрібай сұртайларды айтпағанда көп еді көзім көрген саналақын Жұмбақ айтыс шебері Сембай өтті маңдайынан искеген манабақын Тікен тілді жұматып серік ағам қалжыңмен қадалған дол қаналатын Сәби жүрек қалиып серік ағам жанына серік еткен қанағатын Ай мен күні секілді ақсуаттың ай нұрменен жетеді сараға кем Қуаныш Нұржан Дәурен сәлем айтып сіздерге жолдап жатыр саламатын Қайсы бірін айтайын жүйріктердің тайы да тай бұрылдай шабалатын Өз әкем қайыртайды айтпағанда әкемді жеңіп жүрген анам ақын 38 жасымда естімеппін осы жақтан шықты деп жаман ақын Ассалаумағалейкум ақсуатым маңдай тірер қағбадай қағанатым жеңілме деп жел беріп отырыңдар көрсетіп қиқуыңның ғаламатын Жалғыз өзім ғана емес оу шығып тұрмын арқалып Ей жүз ақынның аманатын гигигигай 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 Тай мініп асыр салып ей садағасып Өреден құрт ірімшік ала қашып Мақтанам ақсуатта туғаныма тезек теріп текемет сабаласып Қазақтың қасиеті ауылда жүр қалаға жолы түспей аран ашық 90-шы жылдары тоз-тоз болды талай ауыл басынан бағадасып ал менің ақсуатым аман қалды берекесін арттырып баба кәсіп ауыл жайлы жыры бар ұлықбектің айтуым қиын боп тұр одан асып Құлжа қошқарлары сүзісіп, құлжалар мен қойлары арқарлар мен жағаласып, ошақтағы түтіні құдасындай ақша бұлтпен жататын араласып. Арбатта туғанымда кім біледі, арбаға мінбеспедім қара басып. Жолға қарап тұратын есіктері танымайтын адамға ұтамағасып жасай бер асыл бесік ой ақсуатым тұратын ей қақпасы мен қабақ ашық гигай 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 оу әгугай еш жердің туған жерден ай көрік аспаған Бұл жерде алтын мен тең әр тасмаған Сегіз ақын келіп тұр ақсуатта Ел емес біз елеңдеп жол тоспаған Оларды осы елдегі тауға теңеп Қонақтарды жөн болар қолпаштаған Бегарыс ақындардың барқыт белі Тасында тау декелер ойқастаған Қызылорданың мұхтары қызыл тас қой, жәкулелер алтыннан қортастаған. Мұрадым долан қара ал Аспанбек, өкпетідей өлеңін өр тастаған. Аспанбек жырау бейне таңбалы тас, бабалар тасқа қашап мөр тастаған. Ай, ешкімге ұқсамайтын ерекше қыз, Жолықты жансаядай қалқашмаған Көктегі күннің қызы күнікейім Сағанғандай тауменен жартас табам Айтпақшы біз жақта бір алып тас бар Ғалымдар құпиясын жалпашпаған
Karıştan çerge tüskün meteorit dey. Japanda jalgız jatkan sol tasmağan. Janına taudun özün oy jol atpaydın. Jansay ol, ey sen bop tırsın. Bör tostağan iga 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 yol. Ay iga iga ey. Kalaysa sözdün sölün ey sapırmaysın. Kalayşa şabıtıңды şakırmaysın. Altın menen asıldı aykastırıp, dep otur dulatağan batırgaysın. Janımda otur jayıktın jan sayası, Mahambettin hanga aytkan datındaysın. Aytıstan altın algan jalgızgısın. Әлия мен мәншүктей лапылдайсын. Былтыр асыл домбыра отқан едің, бриллиант тіксе оны да тақымдайсын. Бұл айтыс жансаяға рахат боп тұр, жеңілсең біз секілді ақұрмайсын. Бізде жалғыз әйелдей жалғыз алтын, жоғалтсаң абыройыңды зақымдайсын. Ал сенде алтын да бар, асыл да бар, арманы жоқ бақытты ақындайсын. Екі әйелі бар еркек секілді боп, ештеңеге басыңды қатырмайсын. Қайсысы күліп тұрса ой кешке қарай, жаным деп соған қарай жақындайсын. Гигай, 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 оу, гигай, гигай. Ал енді жайық қызы ей туалады, әзілге ақ суатты суарады. Ей ағайын дейтіғын даусын шықса, жылаған балалар да уанады. Жаңбырда аз болмай тұр оған қоса, бойдақтардың аузынан су ағады. Тезірек қонақ қызға сөз берейін, тербетсін көрерменді шуақ әні. Жансая келген күні ой бұлақ суат, пенсия ей келген күнде қуанады. Ига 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 йоу, ига ига ей. Көрмесін дейтін жолдас жора қайғы, үрістем көзді алар сонадайды. Еліне келген кезде сегіз ақын тудырған ұл өлгеге өр абайды. Сіңгіттей жігіттерді шеттерінен тауларға ұқсайды деп жобалайды. Теңеді мамыражай барқыт белге айбарлы ақыл ойы молағайды. Таңбалы тас албырын қызыл тас деп содан соң маған қарай домалайды. Аспаннан жерге түскен метеориттей орғытып тым алыстан қорап ойды. Жансая бөр тостаған сияқтанып дедіме жанына жан жоламайды. Мен болсам бөр тостаған далаңдағы ешпенде оңайлықпен тонамайды. Шабылып алталаштың ақындары сөйлейтін тұла бойға тұла қайғы. Табалмай жүрсіңдер ғой орынымнан көтеріп әкететін тұла қайды. Әкегім, әкегім. Құрдасым құшағына қыспайды кеп, неліктен көңіліне қыс-қыстайды кеп. Алтынды асылды да ұтып едім, қос бәйгім абыройымды күштәйгілеп. Байқаймын Рүстем соны күндеп отыр, басынан бақыт бұның ұшпайды деп. Екі әйел алған еркек сияқтанып, екеуін қолға қатар ұстайды деп. Бүгінде бағым жанып біреуін алып, аттансам ауылыма құстай түлеп. Рүстемді қуанат деп ойламаймын, найзасын сезіп тұрмын ұштайды деп. Екеудің өзін көп көріп тұр, сөздері солай қарай нұсқайды кеп. Қазылар маған бәйгі берме бүгін,
üçüncü dombıra dip üçteyi gülüp kurusun aydım jürür jan sayanı üç baydan kaytan kızga uksaydı dip Egi gagım egi gagım bay Eşkimge sezdirmeytin alalığın Süymeydi darhan beyil dalanıgım Tolgatıp tuğan jersin kindip kesip Kazak'tın bet küstaytın bar alıbın Sayın kelgesin be bul jaqtağı Biz üşün tanıs boldı er awılın Talaydın kötürgensin balalığın Abaydın tanıtkansın danalığın Äwliyeligin älem biletügün bilmeydi Irgızbayday babanıgım Kabanbay Dәулетбайлар dälildedi bolğanın bir mıqtı tabanının Kanağat Mürsәлімдей bolustarın qaraydın mıqtılığın kamalının Bujaqtağı körsöktep jüzdürün er adamının Tektiler toprağına Kelip kalgan jayıqtın erkin ösken maralımın Armısın igi jaqsı jaysandarım Dämdisin usunatın tabağının Allah dep kelip kaldım Allah dep aldarına jalgap keldim Batıs ben şığısımnın aralığın Қасыңда баяғы сол бойда құрбың Қалайша өткен күнді жоймақ құрбың Айтайын баяғы бір оқиғаны қылыштай қуаты бар оймақ тілдің Осыдан 5 жыл бұрын келгенімде айтысып мені терең ойғап кірдің Осында аңқы Ержан ағам бар деп сен менің сезімеме бойлап кірдің Azamat dep ömür attan maqtadın kelmey isin soyda kılgın Qosam dep sol ağama aytıstan son Kelibet aq köylükpen toyğap kirgin Kelin qıp alamız dep wäde berip qiyal men qurt qaynatıp qoy baqtırdın Qarsılıq tanıtqam joq öykeni bul aqsuat kiyel ölke Aymaq bildim Barımşa bolaşaqqa jospar qurup Boynuma köp şarvanı baylap durdum Buyursa jengelerin bolamın dep tışkanday balalar men oynap durdum Sen bolsan elde ülken toy bolat dep sahnada abroymen baygap durdum Sodan son men özüngdü körgenim jok Tisimdi bugün kattı kayrap durmun Öykeni seni görüp sahnadan bayağı anqıda joq qanqıda joq anqıyıp qalğanımdı oylap durmun nägigägim nägigägim ay Ey dünyay zaman qayda josıp ketti Әңгіме қай арнаға босып кетті Аңқида жоқ деп ұрсып қанқида жоқ Ойпырмай жібердің ғой осып бетті Менің титтей кінәм жоқ шын айтамын Барғылғаным қазақы жосық бопты Аңқы Ержан ағам мен елудегі жансаяны қоймақшем қосып текті Жәкең өзі кінәлі барлығына Bir söz bükül tağdırın şeşip ketti Kıska qaray sırğasın salamın dep Anqı yağam aqpandı tosıp ketti Sol eki ortada bul maqsat benen Aytısıp talaptarı ösip ketti Şegesin mayıstırmay kırgızetin Plot negizdeymin dep bösip ketti On estigen ağamız elüdegi onday şege joq qoy dep şoşıp ketti. Ök bölüp şegegeme özün eme ök bötinin içine köşip ketti ay haya. Ay. Mineki tolıp jatır işin gülgü. Älge aytısı esine tüsürdün be. Мінеки бар жағдай солай болған
Кинаң жок деп жазып бер түсүндүрме. Шешилип турган тастай шарвенин байкамай бузуп алдын күшүн мүлдү. Будан кейин абайлап алтын досум, акылымды эсиңе түшүргүндө бир ак үчтүк шегеден байкамасаң, бир үйдүн кулайтынын түшүндүң бе? Азылды айтпасаңдар догарай деп Konayın can sayağa son aday bop. Sen bırak vayımdama can saya can ankıdan ayrılganım oğalay dep. Tağı da bir ağam bar çıka degen. Jalgız jürgen sopiyip obaday bop. 15 yıl burun tolgan 30 jaska avulda odan baska maladoy jok. Bırak şıka bul jerge kel almaydı. Şöpte jür kün kögüyüp koladay bop. Öytkönü kalın malga berem degen koymenin sıyırları koğaday köp. Kıska karay baramız akjayıkka ən salıp koğır salkın koğalay dep. Maksat benen aytısıp bir den aytıp büldürüp jür mötağın nananay dep. Tağı da bir ağamdı ökbel ötüp ayrılıp kalmayın obalay dep. Bargan kezde mensinbey koyup jürmü, mağan tavıp beriñder tolağay dep. Ağızı eki gözü ornında tur, aytatınday can eme joğalay dep. Mağan senip közüñdi kattı jumıp, canım sol dep janına domalay ket ayqay ağa. Bir tostağan tarihtan hat jetken jer, basına konadılgı yak kepterler. Kupiyasın aşalmay talay gelip, arkeologlar at izin sap ketken jer. Ol tauğa seni beker teñegem jok, Aksuat'tın tarihin tättetken jer. Biz seni ılgıy maqtaymız batır kız dep, emotsiyadan şıgalmay kap ketpeñder. Batıstın kara burasını yertip alıp tünde bört ostağanğa tartıp ketpeñder. Budan soñ bunun atı can saya dep koyanın däw sürötin sap ketpeñder. Aksuatta tawdan köp närse joq dep ak jayıkka köterip alıp ketpeñder ayqay ağa. Ay. Can saya estimegen halıq äli tarih aytıp bereyin mağınalı. Sen tuğan kün batısta bolmap bedi, batıs Alaş ordanın şağırağı. Alaşka Ufadağı vaqıt çükmet, kömöktösüp köp dünye ağıladı. Jäne de basıbaylı bergen eken, kos birdey Mercedes'ti tanımalı. Onun birin mingizgen jahan şağa, batıs Alaş ordanın bağılanı. Jahanca jımpitadan кетеринде көлүктү билесиң бе нагылады кара жерге көмдүрүп жылкы майы сиңирилген кийизге таңылады жерге көмүп жасырган сол жадыгерди талайлар таппай әли сабылады жан сая сол көлүктү сен издеши Рүстөм досуң өтүнүп жалынады Jampitiga jasırgan Mercedes'ti tabar bolsan şırağın jağıladı. Riza bolıp sendey urpağına jahanca atağınızdın äruwağı kara meris tabılsa karada tur kara çıka kasıñdan tabıladı ayqay ağa. Аядай куралайга Аумайды Рүстөм достун Түрәбайга Өкпелеп аңкы ержан кетти дейсиң өкпесин жинап алып тула бойга Максат мен айтысканда бүлдүрдүң деп алуган өзүмдү кеп киналайма
Айтысы ботқан кезде айта салдым келгенді табан асты құрап ойға. Мен қасқа қайдан білем ағаңызға ондай сөз ұнайды ма, ұнамай ма? Ашуын қолын ұстап тұра шаппай, не қолай айтқанымды сұрамай ма? Ұйғылап қалат дейсің бір шегеге апырай болады екен мұнадайда. Ағаңның өзі осал болып тұр ғой құлатпай үйін дұрыс құрамай ма? Бір сөзге ашуланып көшіп кетпей шегесі мықты болса шыдамай ма? Алатын жан саяны айлаң бар ма? Осылай сахнада сайланғанда табалсаң нағыз жігіт керек маған, ал енді табылмаса қайран бар ма? Ашушаң бола берсе ағаларың шырағым, сенің маған пайдаң бар ма? Ұрпағы батырлардың қайда кеткен, ат ойлап шығатұғын майдандарға. Шегесі осал болған жараспайды, найзасы мықты болған наймандарға. Жауапты ақ құрдасқа мен арнаймын, дәканса жауап бермей дем алмаймын. Дәл бүгін чыка дейтін ағам бар деп айтсаң да бірден саған ерәлмаймін. Көзіңді жұмдамаған сен деп жатсың ренжіме, ондай уәде бер алмаймын. Көзімді бақырайтып алдап кеттің, өзіме содан әлі келе алмаймын. Қоя ғой айналайын осы жерден, өлсем де енді саған сен алмаймын. Ауылыңда сөйлемейсің тіпті илігіп, жүрмесін екеуімізге жұрт килігіп. Қоладай қапқара деп біздің чыка сыртынан отсың жүнін түтпей жұлып. Ол байғыс еңбек етіп жүрген шығар, еңсесін ел қатарлы тіктей жүріп. Престеп қоя дердің рулондарын тегістеп, қызға жиған жүктей қылып. Ал өзің не бітірдің жаз бойына көздеген мақсатыңа діттей жүріп. Әйтеуір жұртқа күлуге мастерсіңдер, өздерің шаруаларың бітпей жүріп. Өкпелеп аңқы ержан кете берсін, бәрібір жан саяда бітпейді үміт. Одан да жаңағы айтқан чыка жақсы шаруасын тындыратын күтпей жүріп. Қоладай қара болса қара болсын, ағартып алам өзім сүттей қылып. Жиналғанда ағайын кеп, отырсың бір қолқамды салайын деп. Тап дейсің жаханшаның мерседесін, қопарып жымпитының маңайын көп. Үрістем айт деген деп отырғам жоқ, далақтап айдалаға шабайын деп. Түсініп отырмын ғой айналайын, не үшін отқаныңды саруайым жеп. Далада мен жер қазып жүрген кезде ит жылғы мерседесті табайын деп. Сен су айт отырсың ғой айтыстағы, су жаңа көлік тұтып алайын деп. Рүстем тек өз жағдайын қамдайды ғой, алдардын мұқияттап аңдайды ғой. Көлік тапсаң чыкада табылады деп, өзінше мына мені алдайды ғой. Сен өйтіп мен ақымақ қылмай ақ қой, қулығың тым әрге бармайды ғой. Чикада бас істейтін жігіт болса шансын құр жіберіп қалмайды ғой. Ол да сол жаханшаның мерсін емес, дулаттың шевролетін таңдайды ғой. Әгегім әгегім қонақ сыйлау айналған міндетіме, разымын пайғамбардың сүннетіне. Ақ жаңбырда басылып жақсы болды,
Екі ақын сахынаны гүлдетуде маған емес ағайын бір қол соқшы қонағың жансаяның құрметіне. Өйткені бұл Чикаға көнді бәлем, енді тек жасалады соңғы қадам. Өкпелеп өтірікші су айтсын деп сөзіңді елемеймін бомбылаған. Мені тіпті террорист деп айта бер, ағам үшін бәріне көндік алам. Кола болса сүттей ғып ағартам деп еркелей бастағанға мен қуанам. Әй, бірақ коладан сүт жасағаннан гитара жаса оңай домбырадан. Майкл Джексон емес қой менің ағам, ағартам деп көрсетпе қорлық оған. Әй, ағартсаң да өзің бір көгертсеңді бақытын тапса болды сол бір ағам. Ол Чика өкпетінің айуы ғой, борсық емес бос жатып болбыраған. Маша мен медвед құсап ең бастысы, қол ұстасып жүрсеңдер болды маған айқай ақау. Ай, жансай адамды өстіп қинайсыңдар, ұсынысты құлаққа құймайсыңдар. Ит жылғы мерседесті қазбаймын деп су жаңа шевролетті қимайсыңдар. Жинаған ескі құсқы жәдігерді өз ағаңды білетін ұйғайсың бар. Менсінбей жаған жаның мерседесін, ал сендер жаңа дүние жинайсыңдар. Өз ағаңдай қазына қазып алсаң, тарихи елге оқиға сыйлайсыңдар. Көлік ескі болған мен күйеу жаңа, аралап жер дүниені шырайсыңдар. Кішкентай шевролетті не қыласың, бәрі бір чикекеуің сыймайсыңдар. Айқай ақау, ай, қос қызым бар қыздардың білем құнын, төсеймін табанына кілем гүлін. Қарсыласым қыз бала болғаннан соң, ұзап кетпей жетектеп жүрем бүгін. Қазақтың қыздарына қатысы бар, өзбек әлінің айтайын бір ерлігін. Компартия кезінде сұсық атты, арбаға жеккендей ғып қысырақты. Сұлулар суық күнде соқа тартты, солтүстік өңірлерде қысық атты. Трактор айдаған қыз келіншектің көбісі бедеулікке ұшырапты. Өйткені өгізгіш жоқ білегінде, қыздардың бар қаруы түреңінде. Қыздардан тракторшылар бригадасын үкімет құрмақ болыпты ір өңірде. Ол кезде комсомолдың хатшысы еді, өз аған қайраты бар білегінде. Ашық қарсы шығыпты солға ұлыға, аямай қайратында жігерінде. Мен тірі тұрған кезде қазақ қызы трактордың отырмайды үрелінде. Қазақтың еркелеткен нәзік қызы суық күнде таулардың сілемінде. Трактор айдап жүрсе бүрсен қағып, сұлулық сақталама іреңінде. Осындай бұлтартпайтын дәлелдер мен үзіпті үздіккеннің күдерінде. Түрткілеп сол қаулының түбін қазсаң, жіптің ұшы апарар Кремльге. Байқатпай бедеу қылып құртпақ болған қазақтың баянында жібегінде. Кім білсін өзбек әлі болмағанда, арқада Алатауда сыр елінде. Қаншамана сәби боп бір бала, зару боп бір балаға қанша бала келмесек бұл өмірге. Дәл солай қазақ қызын қорғаса ғой, жүнім бар деп жүргендер жүрегімде. Айқай ақау, ай, ойласаң қоғамдағы сыртқы күйді, басыңа қайғы дейтін бұл түнейді. Өріктілер қорғаса көріктіні, қазақ деген қазағым алға тартып рух түлейді. Салтанаттың қасіретін естігенде бір қорқыныш кеудемді түрткілейді. Ұлымыз қисық болса әрі кетсе, бір әулет азын аулақ жұрт құрыйды. Қызымыз қисық кетсе құдай ақы, бір әулет емес бүкіл ұлт құрыйды. Айқай ақы,
Айтайын ен жақсысын естеліктің. Жансая Ақсуатқа бес келіпсің. Байқаймын соның бәрі бекер емес. Біз жақпен сен бұрыннан дос болыпсың. Дулат ағам стипендия берген еді. Екі рет қыз бала деп ескеріпсің. Екі жыл стипендия алған ақын екі күндік сессияға қош келіпсің. Al endi okuğundu jaksı tapsır, Aksuattağı sessiyan beske bitsin. Dulat ağam karjısın şaşağı ya, akındardı demep jür asol ya. Eki jıl stipendia eşten emes, Elge ağam men kosılsan jasabı ya. Osay maqta en krutoy yelim bolıp, Asabınakta turosın turasın asobi ya. Bırakta odan geyin stipendiemes, Tabasın özgüşün men pasobiya ayhay ay. Kurdasım iştegi köp sırdaqtarar. Her sözü kondu jene kımbat bolar. Olra stipendia berdi ağamız ağın dep eldin jırın jırlap kalar. Sen bolsan osı awılğa kelin bolıp ömirge sabi akep kundaqtalar. Pasobia al dep jatsın özgüşün men deymisin. Ol köp bolsa pul köp bolar. Sen onu mağan emes brattarın ayt. Bar bolsa şını menen bul jaq dolar. Tezirek kıymıldasın kaşa vermey. Tezirek kıymıldasın kaşa vermey. Eypese ay artınan jıl bop kalar. Pasobya alatınım bulay tursun. Pensiya alatında küm bop kalar. Rengi gagim, rengi gagim. Anım yemessin dep jay tustağı kılışın Rüstem dosum kay kustadı. Maşa men medvet kusap jürsen bolt dep özünce äzil aytıp kay tustadı. Sen menim maşa menin şatıstırma meni jurt kasqır kız deyt aytıstağı. Ağanda medvetke oksamaydı söz estip kalmas eken bay kustağı. Besi ret kelsem däli körgen joqpın bilmeymin tığıp koyat kaygıstağı. Äytewir kasqır kızga ustatpay jür koyanday nupaga diz aytsağı. Ägi gagim, ägi gagim ay. Eşkimge buldamaydın bar atağın. Buldamas asındağı dar atağın. Olras özbek elim mıhtedi koy. Eşkaşan ala sarmas ala tağım. Kazak'tın bar aruın ayalaptı bağırğa baskandayğı balapanın. Kızgıştay korup jürüp kızdın arın. Şırıldap atırıptı ala tağın. Al bugün kejigitler keşe kötken tatımas tırnağına naratanın. Tömbeşler, tömbeşler jürge, kelinşegin jürgendir köp. Kılatın şanın jene jaratanın. Körgende Bişimbayıp'tın jıdırığın. Ansaysın Jänibekip'tın alağanın. Mäni gagim, mäni gagim ay. Kaşanda er kazak ben birimiz deytin. Kremildi bizge karap ürgüz beytin. Yenbegi köbrasında öz ağamnın el üşün kündüstün köz ilgiz beytin. Ұрпақсыз қалмасын деп аруларды жасатып ауыр жұмыс жүргізбейтін. Дулатта сондай адам біле білсең бабадан қалған асыл тіндізбейтін. Қазақтың бар қызына қамқор болып алдыңда қорған болып тұрмыз дейтін. Тап сондай жігіттер көп осы ауданда бір төбе әр қайсымыз шыңбыз дейтін. Шөп шауып жүргенге де риза болам біріксек барлығымыз мыңбыз дейтін.
Кешегі өзбек әлі атам құсап тракторге аруларды мінгізбейді нәгегім нәгегім ай. Құрдаста ой жоқ шығар сіреп өтен. Қалың ел әр сөзіне куә мекен. Бұл айтыс басталғалы мені тергеп тексеріп отырғанын оға мекен. Алтынды асылды да алдың деді жан, ал оған жан саяңыз ыға мекен. Одан соң бөр тостаған жайынды айтып бай деді тарихқа мына мекен. Көтеріп әкетпе деп орал жаққа, әйтеуір бар дүниесін тығады екен. Дулаттың бергенін де санап отыр есепке сонша жүйрік қырақ екен. Дүнияй аталарың қандай еді бәрінің бәсі биік тұрады екен. Бір ғана танамырзан кешегі өткен, барымен халқын ырза қылады екен. Таңғалып отырғаным мына менің, атымтай жомарттардың ауылынан шық бермес шығай байда шығады екен. Әгегім әгегім ай. Ast üstüne tüssem de künayım dep, can saya otur eli sınayım dep, ayuday ağ ekemdi koyan değilsin, kaldım o pristup ustap kolayın dep. Sonda da menin oyum ağayım bilesizdir, cekengdi cürmün baktı kılayın dep. Onda da köngülün tolmay mensin beysin. Kemsitip şık bermeytin şığayım dep. Bör tastağandı bergin kelmeydi dep. Tağ otursun üstümde kırayın dep. Tabıl aytkan batısta tau jok bırak. Tauda yıldı bergen men kudayım dep. Kızdın kırık aylası var devşedi, oturmın osun oylap uayım cep. Cerge karap oturgan el emes biz, desen de altının jok munayın jok. Kaptağan kar ormanday kara gerey, min otur ne desen de şıdayın dep. Көтеріп аппарармыз қалың малға, қызыл тасты отсаң да сұрайын деп айқаяқ. Ай. Хан кенеге болысқан құнанбайлар, кең болған ұланбайлар, бұланбайлар. Байлығы бір облыстың бюджетіндей, бүгінде не бір асқан жүрау байлар. Аталарым ауылда туды ғой деп, көбінің ниеті жоқ мұраңды ойлар. Ауылға кеп бейітке бет сипамас, мен емес соларнағы шығай байлар айқаяқ. Ай. Бүгінде елдің бәрі сырым батыр, үкіметке айтады үнін батыл. Мәселені неге тез шешпейді деп, желіні жел соққандай қылып жатыр. Бұрыннан келе жатқан кеселдерді оңайма шеше салу бүгін қапыл. Орысша сөйлегенге сен дұрысша жауап бер деп шықтыма тұғырға тіл. От пен жаны біресе сумен ағып, қайран қаржы шығынның шыңында тұр. Кемемен кеткен ақша шетелдерге, қайтқан малдай қайықпен кіріп жатыр. Екі сиыр баққан мен елде қазір, екі бүйірі шықпасын біліп жатыр. Қысқасы қар астына көмген қоқыс, қыс кеткен соң көрініп білінді ақыр. Батпандап кірген ауру бір кездерге, мысқалдап осы күні шығып жатыр. Ұлтымның бөлінбейтін бөлшек едім, ұлт теңселсе мен бірге теңселемін. Қордаланған мәселе неліктен көп,
айттым ғой айдай қылып мен себебін. Президент қолға алып жатыр, жатыр бәрін. Мен беріп тұрысуда көрсең елім. Қаншама қиындықта уәде беріп, деді ғой елмен бірге еңсеремін. Су басқан ел су жаңа үйге кірді, сынақ дәргім осылай жеңсе дедім. Қылымға көңіл бөліп жас қалымдар, еңкейген көтеруде еңселерін. Ұлттық қордан дивиденд төленген соң, ұл тапқан жақсы деп жүр жеңшелерім. Сингапур, Қытай, Кәріс, Катарлардың кезіп жүрміз келіссөз кеңселерін. Сондықтан тоқпа тоқайыпты тоқпақтамай, ақыл қосып аз уақыт берсең елім, келешегім келісті боларына, мұрадым сенбесе де мен сенемін айқай ақыл. Астанам атына сай қала болды, бір көруге құмарғып бар әлемді. Президентпен тілдесіп қол алысып, қаншама ел басқарған аға келді. Маусымда Кореяның президенті Юн Сок деген аққұба дара келді. Ол кісі жалғыз келмей 52 жастағы келіншегін ала келді. Әйелінің әлпеті 20-дағы жас қызда екен деп жұрт баға берді. Неткен сұлу көрікті келіншек деп таң қалдырып кеткені тәмәм елді. Мына менің ойыма сол уақытта ақсуатты қарапайым ана келді. Қараса да қарашай қарананға, қабағын шытпайтұғын жан адамға. Ақсуат ауданында тұратұғын аналарды теңеймін қаранарға. Не пойыз, не күре жол келмейді деп, комфорт іздеп көшпеді қалаларға. Сиыр сауып, май шайқап, құрт қайнатып, адалас дайындайды балаларға. Шай деспей шай бергені бір ерлік қой, мына біздің капризіне ағаларға. Көк бөктінің жолымен салдырлатып, мініп ап приора ладаларға. Анда-санда Семейге аттанады, сарқыттарын толтырып шабаданға. Керісінше таң қалмайма біздің қоғам, кереметте біреуді бағаларда. Ақ саусақ президенттің әйелі емес, ақ суатты осындай аналарға айқай ақыл. Ай. Айналдым ары менен ұжданынан, дүниеде нәзік не бар қыз жанынан. Үш күн жүріп ақ суатта әрең келді, мен қайтып жансаяны ырза қылам. Жансая бір аптаға жайлауға жүр, сой айық балдай тәтті біз бағылан. Давленяңды емдейтін ит мұрынды жинап берем барқытпел құздарынан. Компот жасап берейін доланадан, өкпетінің тері бап түз бағынан. Морожный жасап берем сүтке қосып, жалаулының кіршіксіз мұзғарынан. Боғастың жалбызынан мақит өшсең, кем түспейді Алтайдың күз балынан. Екі уақыт ерменнің суын ішсең, тоңбайсың теріскейдің ызғарынан. Аунасаң ақжайлаудың топырағына, арқаңда арылады мұздарынан. Кілегейден бетіңе маска жақсаң, із қалмайды әжімнің сыздарынан. Сен жап-жас боп шығасың қарада тұр, Кореяның кукладай қыздарынан айқай ақыл. Қызынан жасың дейме Кореяның, кеттім ау жетегінде магияның. Икемге келе жатыр балдарыңыз, ақылын тыңдағандай қарияның. Бір тауды қиды ақыры қалың малға, жатпас деп жақсылығы жарияның. Тойдырған морожный мен мохитоға пейілін көріп, мен де далиямын.
Әйге өр шық бермейтін шығай байың жәй менен ашып жатыр әмиянын. Ақ құрдас Ақсуаттың баласы еді. Еліне арнап жүрген сәбиянын. Барымды берем дейді қонағыма. Атына кір келтірмей жанұяның. Ауылыңда мен де сені көтерейін, жанынан құдық қазбай дарияның. Тау берген ақынға мен жол сыйлаймын, қысылмай осы жолды ал ұяңым. Осындай айтыстарға келген кезде, бір ерлік жасап кету не тұрады, ізіне мәншіктер мен әлияның. Қадырлы Ақсуатым, батырлары белді бекем буатын, ақындары алдаспан, архивте емес шаң басқан, тек мықтылар осы жерде туатын. Айтыскерлер жалғап жалғаймын деп салтымды, алғандары асыл менен алтынды, дулатаған шақырып, жырмен таңды атырып, бір серпілтіп кетпек бүгін қалғымды. Олықтасақ талмай өзбек әліні, естілердей тарихтағы әліні, кіші бейіл адамдық, қызметке адалдық, ұрпағына қалдырған мол тәлімі. Өз ағамдар ел дегенде маздайтын, тыңдай алар ел жұрт айтқан наздайқын. Кектілік жоқ түбінде, еркектер көп бүгінде, таққа мінсе тапап кете жаздайтын. Ал үрістеп жігіттердің төресі, өнегесі бөлек бейік өресі. Айтыстарда осындай, тартыстарда осындай, қуанамын көрінгенде төбесі. Ай үрістен мендік сезім солама, шөвін шапқан қарап үймен қораға. Қолдап мені толықтай, елге кетсем жолықпай, сәлем айтшы менің кока-колама. Айналайын Ақсуатты қалайық, жаң бір жауса болдың маған талайық, осы менен тұрайық. Айтыстыға ұлайық, осы жерден біздер тоқтай салайық. Алға қарай біздер жүзген кемеміз, сенім менен үміт тартып келеміз. Бұйырса дәм түзіміз, балғыл жанып жүзіміз, алдарыңа талай біздер келеміз. Осы айтыстың өздігі үміткері, мәншіктей дәл басатын шүріппені, жансая қарсыласқан жігіттердің қасқа түсін тастаушен жұлып тегі. Рүстемді ауылында көтердің ау, алысқа шапсекен деп күліктері. Батыстың қыздарының бәрі осындай жүретін, қадіріңді біліп тегі. Сені де қара жаяу қайтармайды, Ақсуаттың атымтай жігіттері. Айқай ай, қазақ біз қадірлісін құдағылар, достығын мың жылдыққа мұрағылар. Манас деген журналист бауырымның қасында ақ жайықтан сыңары бар. Сондықтан менің туған құдашамсың, жансая бұған кімнің күмәні бар. Айтыстан эстрадаға ауып кеткен ұланға сыр қамидай ұланы бар. Сол ұлаштың құдаша қыз балқия деген тойларда хит боп жүрген бір әні бар. Сол әнді құдашама айтып берсем, орысша қостың деп кім кінә қылар. Өлеңді бір жылда мен бір айтушы ем ағайын, құрметтеп қой қуанып ал. Қан.
Şağırganda asıl tas toyga. Dedim birden anamaya. Öytkeni bol özüm men jastı. Kudaşa kız maladaya. Alıp şıktım sahnağa karay. Kuşağımdı darajaya. Kudaşa kız konaksın bugün. Daragaya, esimin balga dişa emmez, jansaya, kodasa ən aytayıq, kel kel seltaya, bağıtlı boluğuna, ümit bar balşaya, jansaya, jansaya, esimin balga dişa emmez, jansaya, kodasa sırlasayıq, kel kel seltaya, bağıtlı boluğuna, ümit bar balşaya. Jan saya, jan saya. Kudaşa kız özüne aytam. Ten evimnin ademisin. Ağ jayıqtın akulası emes. Ağ suatın farelisin. Ağan salsa balga dişanı. Men sen aytam jan saya jan. Tartu ettim en padişanı. Tansuy madam, ey esimin balga dişa emmez, jansaya, ömür aru jok bul ömürde sende yarkaya, ağam men semiya bol, dep tileymin balşaya, jansaya, jansaya, esimin balga dişa emmez, jansaya, arusun kıpşa beli tonkaya, tağdırın bolmas eken, Gorkaya, jan saya, jan saya, esimin balga dişa emmez, jan saya, ağayın kolundu soqane seltaya, jan saya bärinen de aytısta yarkaya, jan saya, jan saya, esimin balga dişa emmez, jan saya, kodasa koştasayı kel kel seltaya, Betinden bir süygüşü jarkaya, jansaya, jansaya.